hmanh u, ramhlatpi a ummi ka fanu, ka mi hna au thawng cu. Maw Izipt fanu thiang, Gilead ah va kal law, Gilead thing hnah damnak si va la tuah. Si tampi na hman cang i na dam kho hlei lo. Na damnak cu Khrih thisen lawng hi a si. Gilead ah si-ai a um lo maw? Cuka ah sibawi a um lo maw? Zeiruangah ka mi hna dam khawh lo? Damtertu Bawipa nang kan herh ee. Maw Izipt fanu thiang, Gilead ah va kal law, Gilead thing hnah damnak si va la tuah. Si tampi na hman cang i na dam kho hlei lo. Na damnak cu Khrih thisen lawng hi a si. Rawl ṭuan caan a liam, ṭhal caan a dih. Ka mi hna kham an si hlei lo ee. Hma an in an tuar ka hmuh tikah ngaihchiat lungkuai in ka ṭap tawn ee. Maw Izipt fanu thiang, Gilead ah va kal law, Gilead thing hnah damnak si va la tuah. Si tampi na hman cang i na dam kho hlei lo. Na damnak cu Khrih thisen lawng hi a si. Jesuh he ka thi i ka nung ṭhan. Kei ka ca ah nun hi Khrih a si. Cu Khrih cu ka taksa thinlung le ka thlarau damnak si ṭha a si. Maw Izipt fanu thiang, Gilead ah va kal law, Gilead thing hnah damnak si va la tuah. Si tampi na hman cang i na dam kho hlei lo. Na damnak cu Khrih thisen lawng hi a si. Na damnak cu Khrih thisen lawng hi a si. Bawipa nih chuan kan pek piak ko seh. Atu cu rianṭuantu thar tiah kan timi khi New Life Ministry zohkhentu part-time in Khrihfabu nih fialmi kha a si i kha New Life Ministry zohkhen cawnpiaktu New Life Ministry cawnpiaktu ding ca i Khrihfabu nih nan fialmi kha thlacampiaknak a si lai. Reverend Ngun Lian Bawi hmaichuah ding ah kan sawm. Baibal ca ka rel ta lai. Khrih ca rianṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng hi si loin a ca i temhinnak hmuh ding zong hi a si chih. Cucaah ka u le ka nau hna, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ahcun i manh lo ngaiin um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngalh. Pathian nih an pekmi hna tuurun a khaltu kha si u law Pathian nih zohkhenh hna seh ti an duhmi hna bantukin lungtho lo si loin lungtho tein zohkhenh hna u. New Life Ministry kan unau hna zohkhenh le cawnpiaknak ding caah rianṭuantu pahnih kan ngei cang i full time in zohkhenhtu umpitu dingah kan ngei cang i zohkhenh lawng in a za lo i cawnpiak kha a herh chih caah Khrihfabu nih part time in cawnpiaktu dingah kan hnu zarh Church Council nih lunglawm tein a fehter cang i Reverend Ngun Lian Bawi hi New Life Ministry kan unau hna cawnpiaktu dingah part time in a caan pek in cawnpiak dingah Khrihfabu nih rian kan i khin cang. Khrihfabu nih rian khinmi lunglawm tein na kan cohlanmi cungah kan i lawm. Bawipa nih in hmang chinchin hram ko seh. Thla kan cam lai. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, na ṭha tuk hringhran. Khrihfabu thluachuah na kan pek, na kan umpi, na rian na kan hrawmhmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantukin New Life Ministry hi Khrihfabu nih kan ngeih caah a si lo, kan hngalh le kan thiam caah a si lo, kan tuah khawh ca zongah a si lo. Bawipa, kan unau kan miphun hna zusal in minung pakhat tal kan chanchuah kho hna hnga maw tiah zawnruahnak le dawtnak he hi rian na kan hrawmhmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nihin ni caan tiang kan Pathian Bawipa tlamtling lo bu in kan kal i nihin ni tiang na kan umpi mi cungah kan i lawm. Zohkhenhtu dingah full time in minung na kan pek i na fapa Bawipa a nun pek in a caan pek in a thinlung dihlak a ruahnak sining dihlak pek in ni ni tiang a zohkhenhmi hna cungah na umpi i cawnpiaktu zong herh tuk hringhran tiah Khrihfabu nih hmuh a si caah part time in cawnpiaktu fialmi na fapa Reverend Ngun Lian Bawi thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, hi ministry chungah a thinlung dihlak, a sining a ruahnak dihlak i phum in lunglawm tein hi rian a cohlanmi cungah hin kan i lawm tuk hringhran i Bawipa nangmah nih a hmurka na hman i kan Pathian Bawipa a caan pekmi le aa pumpeknak vialte na theih i kan unau vialte thinlung taksa thlarau in an i hrimh ṭhan i luatnak an hmuh khawh nakhnga na fapa hi khuaruahhar taktak in kan hmanpiak i hi New Life Ministry hma a kal i Bawipa a dam i a lam a tluan i nangmah sunparnak a si khawh nakhnga na fapa a nunnak nangmah kut ah kan in pek. Bawipa full time in zohkhenhtu he Bawipa lunglawm tein rian an ṭuan i kan Pathian Bawipa Khrihfabu he lunglawm tein na rian ah kan Pathian kan kal i cuticun Na kan pekmi kanmah le kan lohma kan rian cio ning tein nangmah sunparnak langhtertu a kan hmang hram ko tiah kan in sawm. Tu chun ah hin na fapa nunnak nangmah kut ah kan in pek. A thinlung dihlak, a ruahnak, a sining, a thazaang, amah lawng si lo, a chungkhar dihlak sining vialte nangmah kut ah kan in pek. Hi ministry ah hin na fale hna chungkhar hmang in na sunparnak langhter law New Life Ministry a dam i a ṭhawn i kan Pathian lam a tluan khawh nakhnga kan unau vialte nih thinlung taksa thlarau luatnak an hmu i teinak nganpi he in an ṭin cio khawhnak tiang nangmah nih na fapa le chungkhar hmang chinchin hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tuchun ah Baibal kan rel hnga dingmi Salm number 18 relnak 35 in Salm number 19 dongh tiang kha kan rel te hna lai. Kan i manh ahcun kan zapi tein rel ṭi hna usih. Bawipa, nangmah nih na ka huhphenh i na ka khamh. Na ka zohkhenhnak nih mi ngan ah a ka ser i na dawtnak nih him tein a ka umter. Nangmah nih na ka huhphenh caah a tluk zong ka tlu bal lo. Ka ral cu ka dawi hna i ka tlaih hna. Ka tei hna hlantiang ka ngol hna lo. Ka tuk hna i an tho kho ti lo. An kehram ah an ril ko. Raltuknak hmun caah thazaang na ka pek i ka ral hna teinak ah ṭhawnnak na ka pek. Ka ral hna cu keimah hnulei chit in na damter hna i a ka huatu cu ka hrawh hna. Bawmnak hal in an ai, sihmanhsehlaw ahohmanh nih an kham kho hna lo. Bawipa kha an auh, sihmanhsehlaw a let hna lo. Dip cikcek in ka rial hna i thli nih a choihmi leidip bantuk ah an cang. Lam i leicet bantukin ka lamh hna. Ralthawh hmangmi miphun chungin na ka khamh i miphun hna uktu ah na ka ser. Ka hngalh bal lomi kha ka kut tangah an um. Ka bia an theih tikah ka nawl an ka zulh. Ramdang mi kha ka hmaiah an kun. An hnabei a dong i an ralhau chung khan thar lengmang in an ra. Bawipa cu a nungmi Pathian a si. Ka khamnak lungpi cu thangṭhat ko u. Pathian cu ka khamtu a si. A lianngannak kha than tuah u. Ka ral hna teinak kha a ka pek i miphun tampi kha ka kut tangah a chiah hna. Ka ral hna kut chungin a ka khamh. Bawipa, nangmah nih ka ral hna teinak cu na ka pek i mi puarhrangmi hna kut chungin na ka huhphenh. Cucaah miphun kip sinah nangmah cu kan thangṭhat lai i na thangṭhatnak cu hla in ka sak lai. Pathian nih a siangpahrang cu teinak nganpi a ka pek. A fekmi a dawtnak kha a thimmi keimah David le ka tefa hna cungah zungzal in a langhter. Van nih khin Pathian sunparnak a langhter i a tuahmi thil kha a ka hmuhsak. Chun nih a hung changtu chun sinah khan a chim i zan zong nih a hung changtu zan sinah khan a nolh ve. Bia siseh, hawl siseh an hmang lo. Aw thawng zong zeihmanh theih a um lo. Asinain an aw cu vawlei khuazakip ah a thang i an bia cu van hram deng a phan. Bawipa nih ni cu van ah khin thlam a sakpiak i nupi ṭhi tlangval i inn in a hung chuak bantuk khin a hung chuak. Tlik ai zuammi tlik zuamnak i an hung chuah bantuk khin an hun chuak. Van hram deng khattelei khin aa thawk i khattelei ah a kal. A linhnak in ai thup khomi thil zeihmanh an um lo. Bawipa phung cu a ṭhat a tling, nunnak thar petu a si. Bawipa nawlbia cu ap awk a tlak, fimnak a baumi fimnak petu a si. Bawipa phunglam cu a hmanmi an si. Cu phunglam a zulmi cu an lung aa lawm. A nawlbia cu dinnak lei ah a tlingmi an si i hngalhthiamnak lungthin pe khotu an si. Bawipa biak cu a ṭha, cu biaknak cu Bawipa in a hmun lai. Bawipa biakhiahnak cu an ding, zungzal in a hmanmi an si. Sui nakin duh deuh awk a si. Sui thiang bik phunnak hmanh in duh deuh awk an si. Khuaihliti nakin an thlum deuh. Khuaihliti thiang bik nakin an thlum deuh. Na sal hi hngalhnak an ka pek i ka zulh hna caah laksawng ka hmu. Ahohmanh amah sualnak aa hmu khomi an um lo. A thli tein ka tuahmi ka sualnak chungin ka thian tuah. Lenglang sualnak chung zongah ka luh nakhnga lo ka kham law cu sualnak cu keimah uktu siter hna hlah. Cu tikah ṭhatnak lei ah tling ka si lai i sualnak ṭihnung chungin ka luat lai. Ka kaa chung bia hna le ka lung chung ruahnak hna cu nangmah cohlan awk tlak a si ko hna seh. Maw Bawipa, ka lungpi le ka tlantu. Biathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan piak chin ko seh. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan sualpalhnak vialte na kan ngaihthiam i ngeihchiah chawva le fimthiamnak le thazaang ṭhawnnak le cawnnak zong in cawk khawh le thlen khawh a si lomi damnak, cawlcang khawhnak, nangmah thangṭhat khawhnak, caanṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, tu zing caan ah na ke hram ah kan ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm. Tuchun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah aa tel kho lomi tampi an um. Maw kan Pathian Bawipa, cancer zawtnak in aa thlop cuahmahmi zong an um i na pum cungah cancer zawtnak pakhat hmanh um ti lo tiah sibawi te nih thawng an kan thanhmi kan unau hna cung zongah kan i lawm tuk hringhran i Bawipa sibawi te nih hin cancer hi an damter kho lo in damtertu taktak cu nangmah na si caah na fale nunnak cungah na sunparnak na langhter caah na min kan i thangṭhat. Aa thlop cuahmahmi kan unau kan fanu kan fapa Bawipa nangmah nih zohkhenh hram ko hna. Thinlung taksa thlarau ṭhawnnak in khahter hna law nangmah sinin a rami daihnak hnangamnak in khahter hna law na biatak chungah luhpi hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, aa thlop cuahmahmi kan fanu kan fapa, kan u kan nau vialte nunnak chungin na sunparnak kan hmuhter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Atu caan ah hin kan sinah aa tel kho lo i khual a tlawngmi hna kan pastor te kan rianṭuanṭi hawi Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna. An khualtlawnnak lamthluang ah Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna. An lam a tluan i kan Pathian Bawipa an kalnak kip ah mithmai ṭha na pek hna i mifir damiah le miṭhalo pa kut in him tein na chiah hna i cungpi tlangrai dam lonak zawtfahnak phun zakip chungin accident chungin him tein na chiah hna i thluachuahnak he thazaang thar ṭhawnnak he damnak he kan sin an phak ṭhan khawh nakhnga zong lam hruai hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, kan ram caah thla kan cam. Bawipa, na cathiang chung kan hmuh bantukin ka sin thla nan cam ahcun nan thlacamnak a dih hlan hmanh in a phi kan pek hna lai tiah cathiang chungah na biakamnak kan hmuhmi tlam na tlinter caah kan i lawm tuk hringhran. Atu caan ah hin kan Chinram ah Bawipa kan lungre a kan theihter tak. taktaktu CB le CC tiah cozah pahnih dir in caan zeimawzat chung Bawipa an rak kal i sihmanhsehlaw Mizoram cozah bawmhnak thawngin Bawipa kan Pathian ṭhihruainak thawngin atu ahcun hi CB le CC hi Chin National Council in an dir i pakhat ah an i fonh cang caah na min kan i thangṭhat, kan i lawm tuk hringhran. Thluachuahnak kan pek piak hram ko hna. Bawipa lungrual tein an dir i Chin miphunpi hruaitu ah ser hna law luatnak petu ah ser hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian ralkap vialte zong ralkap pakhat tang an dir i cozah pakhat tang ah Chin miphun Bawipa hmai an kal i federal democracy ram chung an luh khawh nakhnga lamhruai hna law umpi hram ko hna. Kan Kawlram pumpi zong kan Pathian Bawipa ralkap le ralbawi vialte hna an lung an ṭhum i tlangcung hriamtlai vialte le PDF vialte he cabuai cungah ṭhut in federal democracy ram an ser khawh nakhnga ding caah Bawipa na kut kan sampiak law kan ram ah Bawipa tarnu tarpa le ngakchia le Bawipa kan Pathian ram chungmi vialte an ṭah hramnak an hrumainak vialte kan theihpiak law an lungretheihnak le an harnak le an tihal an rawlṭamnak vialte kan theihpiak law Bawipa kan Pathian in mei duah atong duah piak atongmi vialte ei ne lo a khual a ram chuah tak in hmunkip ka kip ah aa dormi kan miphun tampi an um i hi vialte hi Bawipa an ram te ah an inn te ah na hruai hna i kan ram daihnak chungah a luh khawh nakhnga kan zangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, Ukraine ram zong a daihnak pe hna law Bawipa Putin nih a ral tuknak a ngol i kan Pathian ral tuknak chungah Bawipa minung tam tuk an thi ti nang hnga lo zong nangmah nih umpi hna law ral a daih khawh nak hnga zong zangfah hram ko hna. Middle East ram chung zongah daihnak pe hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan ram kan umnak America rampi zong kan president le cabinet vialte thluachuah pe hram ko hna. America ram pumpi a daihtertu le a ṭhawntertu le a ṭhantertu a ser hna law vawleicung ram pumpi ah daihnak phortu a ser hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun caan ah na ke hram ah kan ra. Khrihfabu nih Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan. Pawcawmnak ding ruangah state dang ah sushi tuahnak le thingthei anak le ar zuatnak ah rian a ṭuanmi kan chungtel tampi an um i nangmah nih an umnak kip ah zohkhenh hna law thluachuah pe hram ko hna. Thinlung taksa thlarau damnak pe hna law nangmah an hlam zungzal tu na ser hna i an rianṭuannak in pawcawmnak khim an hmu i Bawipa kan Pathian peknak lei zong in an ṭhannak thlacamnak le biatak chungah lawmhnak bia chimnak ah an ṭhannak hmun ah kan serpiak law kan Pathian Bawipa cuticun nangmah an hlam zungzal tu chungtel ah na ser hna i rauhhlan ah Bawipa Khrihfabu biakinn ah an rak kir ṭhan cio khawh nakhnga zong lam hruai hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong Bawipa fimnak chap chih hna law hngalhthiamnak chap chih hna law doctor tampi kan pe law engineering tampi kan pe law na rianṭuantu evangelist pastor min Bawipa missionary tampi kan pe law cuticun ram hruaitu tampi kan pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte nih nangmah ṭihzahnak chung an ṭhan i Bawipa nangmah an kaltaktu si loin nangmah sunparnak langhtertu an si khawh nakhnga nulepa hmaihngaltertu miphun le Khrihfabu sianginn hmaihngaltertu fanu fapa ah kan serpiak hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun caan ah na ke hram ah kan ra. Bawipa, hi vialte minung nih mipum in siseh, online in siseh, kan Pathian Bawipa, thlathiang in thlacamnak in le chawva in thawngṭha biatak in kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. siangpahrang hna i siangpahrang Bawipa cu lunglawm in thangṭhat u. Thangṭhat tlak zumh awk tlak biak awk tlak Pathian zungzal in bia cio u. Bawipa thangṭhat, Bawipa thangṭhat, siseh tung le lamhmai tung in Bawipa thangṭhat, Bawipa thangṭhat, ringawn tung le awput tling in sermi thil vialte thangṭhat u. Bawipa cu vawlei ah thangṭhat u. Bawipa cu zungzal in a nung i hramthawknak le donghnak a ngei lo. Thangṭhat tlak Pathian. Sermi thilnung vialte a hmaiah kan kun. Kan aw ngei chuah in kan in thangṭhat Bawipa. Na dawtnak fe cu kan cungah na hmunter. Hallelujah, Amen. Dawtnak in a khatmi Bawi a thiang a thiang. Bawipa min cu a thiang. Bawipa thangṭhat, Bawipa thangṭhat, siseh kum le kan bawi kum in. Bawipa thangṭhat, Bawipa thangṭhat, ringawn tum le awput tling in sermi thil vialte thangṭhat u. Bawipa cu vawlei ah thangṭhat u. Bawipa cu zungzal in a nung i hramthawknak le donghnak a ngei lo. Thangṭhat tlak Pathian. Thangṭhat tlak Zeitik hmanh ah ṭhatnak a dong bal lomi, zeitluk i kan sual ko hmanh ah kan sualnak hmuhpiak ai tim lo i a dawtnak vel in a kan cawm, a kan hruai, a kan umpitu Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. ZBC member ngakchia bik upa bik Biakinn chung a pha khomi, pha kho lo online ah kan hrawmtu vialte nan dihlak cung Bawipa chuak um ko seh. Kum thong hnih le kum 20 kum thum November ni riat in ni 12 tiang crusade nan ka sawmnak ah lawmnak bia zong ka rak chim cang. Ni 12 ah Kanan thluachuah tawh kong kha a ra. Tukum kan ruah ngam lomi Pathian a ṭhatnak vel thawngin nan vun ka sawm ṭhan i Reverend Ngun Kham he thla kan cam tikah Bawipa nih tlang kan tarpiakmi cu Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl in zuam u ti kha a si. Zan zan tiang biakinn chungah kan hman. ZBC Khrihfabu hi pastor te le upa te an chimnak ah inn 450 an ti. A minung kip cu kan chuak kho lai lo. Inn kha pakhat tal cu kan chuah hin a tawm bik cu zathum le zali karlak cu kan si lai tiah kan ruah. Kum khat program a si. Kum khat ca i thlacam nenmi si. Nikum ah khan zeitluk in an ti hal ti kha Bawipa nih a ka chimh cang. Tihal thei lomi tampi an um. Tukum zan a tam bik minung zal 50 chuan ahcun za kan tling kho lo. Le Bawipa a lawmhtertu thil kan kawl hi khoika dah kan kawl ti cu ka thei ve lo. Kan kawlnak ai dang cio kho. Le nihin nan ka sawmmi hi khi kai a bangmi pastor evangelist kha si lo. Nanmah nan innchung nan pastor nan pa bak kha nan vun ka sawm tikah hin sernak thinlung khuaruahhar in ka cungah hin a khat. Khrihfa upa 23 lakah an tam bik caan ah 11 an chuak. Pahra hmanh an tlin lo caan a um. Khua a ka ruahter ngaingai. Zeicah ka thi le ka sa nan si caah ka chim. Tuchun hi kan kalcianak vun kir ṭhan lengmang ding caan um sal kir ṭhan duh ngai dingmi thil tampi um lai. Nain hi kai ka ṭhut lio ah Bawipa nih cucun a chim ta la tiah a ka timi tu cu chim lo awk ṭha lo. Chim lai i Baibal tlangtar kan tarmi kha cu chim hau loin nan dihlak member dihlak nih nan theih cangmi si. Kan rel ti lai lo. Efesa 5:10 kha tlangtar a si. Cui nihin ni ah Bawipa bia a rami cu Bawipa a lawmhmi thil kan kawl cuahmah lio ah a rami cu Matthai 28nak 19 mah khakha ka von rel ta lai. Matthai 28nak 19 in 20 tiang. Khrihfami nih cun rel hau loin kan baihatmi si ti si ma hi. Keimah nih orang in ka van rel ko lai. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kha va pe hna u law kan fialmi vialte hna i an zulh khawh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hi philh hlah u, nan sinah zungzal in caan dong tiang in ka um lai, tiah a ti hna. Cun ai bet mi te cu Mathai thotho 24, Mathai thotho 24, 46 te kha si. 46 kha. Mathai 24 a hme 46. A bawipa nih a tlun tikah a rian a rak ṭuan lio te ah a run tanmi sal caah cun lunglawmh awk a va si dah. Hmm. A hnu le ah Bawipa nih a van kan chap i Joshua le ah vun kir law kan chim tikah khan tawi deuh tein kan chim ko lai. Joshua 24nak 15 te kha ka vun rel lai. Joshua 24:15. Cun Bawipa biak kha nan duh lo a si ahcun nihin ni ah hin nan biak ding cu i thim u. Tiva khattelei ralram ah nan pupa hna nih an biakmi pathian hna maw, asiloah an ram nan umnak mi Amor mi pathian hna dah nan i thim lai? Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai, tiah a ti. Cathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Bawipa nih tlang phun in a von tarmi cu Bawipa a lawmhtertu thil a kawlmi hna an nun lamthluan ti si. Bawipa lawmhmi zultu nun, nun zultu nun thluan ti si. Kan nunnak a thluanpi. Cucu a ra i Bawipa a lawmhmi a luannak tiva nung ti khi si. Cathiang chuahpitu kan Pathian thangṭha ko seh. Chikkhatte thla ka van cam ta lai. Thiang Thlarau Jesuh kan Pathian kan lawm. Hi ni sunglawi hi nangmah sinin kan hmuhmi si. Cungnung bik kan Pathian zarkhat a voi khat te na biakinn thianghlim ah kan rai. Tu caan ah hin Bawipa Thiang Thlarau nangmah na cawlcang ṭung lo ahcun Thiang Thlarau nangmah biatheihnak thlarau hna na kan pek ṭung lo ahcun tuzing caan hi kan caah zeihmanh lo ah kan kir kho. Thlarau hna theimi a ngeimi nih thei hna u na timi kha thlarau hna ngei lomi vialte thlarau hna kan pe. Bawipa ka hmurka lei dang in a cawlcangtu Thiang Thlarau nangmah si law nihin hi kan ca chinchiah awk tlak tlak tak ni sunlawi caan sunglawi ni kan serpiak ding kan caan kan nunnak kan zeizong na kut a chan in Jesuh Khrih mi lawmnak thla kan cam kan Pathian. Amen. Khalei kapa kai lawm tuk ti lo awk um lo. Kai lawm rup in sernak thinlung hi ka le hin mitthli hong chuak pah lengmang. Zeicah evangelist hna nih an ra i zarkhat zarhnih an kan phomh i an kan kaltakmi he pastor te thinlung ai lo lo. Pastor te thinlung cu turun lak ah hin um. Curuangah cun hawi an ṭhat cio ko hmanh ah khan kan fale hi hawi nak in ṭha hna seh ti a duhmi pastor tukhal an si. Efesa 2:10 thil ṭha tuah dingah ser ṭhanmi khammi kan si ti kha an kan cawnpiak lengmang. Nitin tein Pathian a lawmhmi thil, Bawipa a lawmhmi thil kawl i zuam usih tiah Paul nih Efesa a ṭialmi khi Efesa caah a rak si ve. Amah cathiang a hmangmi kan ca a si ve. Nikum kum hmasa i crusade kan tuah lio hna amah ningkel a si i pakhat hmanh a ṭhan lo ahcun thil ṭha kan kawlmi kha kan crusade tuahmi kha a man a um lo zong a si kho. Nan member nihin hi 500 tlawmbik cu 500 nan i pum ka hei tuak. Zarkhat chungah Bawipa ṭhatnak na rel i kutput thawhlawm na van i putmi khi fang nga in ka hei tuak tikah fang nga cu panga kha kar law 2500 reng lo a chuak ti cu a fiang. Nain bulletin kha ka van check tikah 2000 zahan zarh kha 2074 si. Zarkhat suimilam 168 chungah rian a ṭuanmi nih suimilam pakhat i kan hmuhmi fangkul tal khan Bawipa hin lawmhtlak lo ma Pathian hi sarua. Lawmtlak in hmu selaw fangkul cio dola pakul cio tho selaw minung 500 ahcun kha a tawng i si thong hra bak si kha na kel ning bak a si peng ahcun zeidah a ṭhat deuhmi na kawlmi a um maw ti kha tampi a ra. Pumpak lawng thlacammi nih chungkhar thlacam tiang kha na vun kawl lo ahcun Bawipa a lawmhmi thil ṭha na kawl lo zong a si kho. Baibal a rel bal lomi nih nai thawk ahcun Bawipa a lawmhmi le ah kar ka hlan. Mi a ngaithiam lomi nih mi ngaihthiamnak le kar kan hlan ahcun Bawipa a lawmhmi thil kawlmi ah hmuh khawh na si. Kum khat chungah pastor inn a luhter bal lomi member ka tong. Pastor zong rawl ei thlacam a som bal lomi ka tong. Cu nih cun pastor u cu an rian ngan bik ah an chia hoi. Thil ṭha tuah hi member nih pastor te nih kan caah thil ṭha tuah hna seh ti kan duhmi nang hmanh in member tamnak ahcun pastor an kan ti cawk lo caah member tu nih pastor cungah kan tuahmi Pathian cungah thil ṭha kan tuahmi si tiah ai zuammi khi member tam pawl an si. Cucaah cun pastor cungah dollar fangkul kum khat ah voi khat hmanh a kut tlaihnak ah ka pe bal lo a timi nan kul her u. Vun ti kha ka duh ngaingai nain ka ti fawn lai lo. Pastor innchungkhar caah sacawi cawi kha zong ka caw bal lo a timi nan kul her u ti law ka ti fawn lai lo. Zeicah nan cawk lai kha ka theih ko. Ca cun thil lianpi kha si lo, thil fawite kha si ko. Inn 450 nih hin voikhat an bazar cio, an bazar kainak facang ip khat le cite cuai khat le ar pum khat te cucu chuahpi cio selaw pastor te inn a thu la. Khua ka ruat. Nihin ni Bawipa ca Bawipa a lawmhmi thil kan timi cu a lawm lomi thil cu zahan zan ah a donghnak ah a rami cu kan vawlei tisa duhnak lei kan nun ṭhing lei kan pial popoah Bawipa ai lawm lo i amah Thiang Thlarau hruainak tangah kal popo kha Bawipa a kan lawmhmi si hallelujah. Curuangah cun Thiang Thlarau hruainak zeidah Bawipa nih Thlarau nih a kan hruaimi zeidah a duhnak ti kawl kha a kan fial i hihi kum kha chung crusade tuah zongah a dong kho lomi si. Hi tlangtar hi a dong kho lo. Cucaah cun tuchun hi ka hmun a rami hna zantin te ka innpi a si. Kannih Zophei ca cu kan innpi si ma hi kan Jerusalem si. A voi hnihnak cu kaa ngeih ngai ngai i nain a lungtho te a rami pawl ruah bak ahcun ka zal ah san dih viar ka duh. San awk lan ṭha fawn lo. San awk lan tlum fawn la lo. Cucaah cun atu hi mino hna le bang cu busy le siangkai ah an vak dih le mino a tling lomi pawl kha music tama pawl he ka an kan bawmtu an um. Calo po ahcun nikum in atu tiang hin mino pawl crusade ah i tel lo ding timi bylaw an ngei rua hete ti zong cun bupi crusade ati a si lo ti ka fiang. A huammi ca crusade ti kha ZBC nih crusade hi min an bunhmi sala a ṭhatnak ah bupi crusade an timi hi an va nehmi sala ti hi ka lung. Kan pastor te tu cu khual tlongmi an tlong i a ummi te cu an dih an dihlak in an um peng. Nain Khrihfa upa le nu upa hmanh tling lak in kan um khawh lomi hi khua cu a ka ruahter ngaingai. Kha cucaah cun nihin na thawhlawm putmi kha von i rel law fanghra ai put tawnmi nih hmaizarh zong an ai put rih ahcun nangmah a kel sela Bawipa a lawmhmi cu khatiang ah si ahcun a ṭha ko na lungtling ding si ko. Nain nangmah kha zoh law na lung a tlin lo si cun tlawmpal te tan na vun ṭhan deuh ah nai lawm ahcun kha ka Bawipa ai lawmhmi si ti kha rak thei ve tuah. Ni inn pa cungah phone a chawn bal lomi na phone chawnh i ti mu law pastor te thil kan va pek khawh lo hmanh ah pastor pa na dam maw ti te kha vun ti le cu Bawipa lawmhmi thil ṭha si ve ko kha sia cun kan kan tli lai kan zuang lai nihin hi Bawi Jesuh Khrih nih a donghnak bak khi bero a vuih tami a duh bikmi zong a lawmh bikmi zong a simi cu vawlei khuazakip ah va kal u mi vialte na ka khamnak hmu hna seh ka patang hal hna seh ti a duhmi ka si. Cucaah cu zummi hna kha Pa le Fapa Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Kan cawnpiakmi hna kha va chim hna u ti hi rian lianpi a kan khinh ta si. Curuangah cun Bawipa a lawmhmi cu a nawl ngaih a si ko. Bawipa a nawl kan ngai lai a ti lo nan um la lo. A nawl ngaih duah i biak nan ra ti ca fiang. A nawl ngaih dingah a lawmh bikmi cu mission rian a si. A tlaumi thlarau chanchuah rian a si. Cuti kan vun ti bakah mission pawl rian a si tiah ruah i mah ai philmi tampi kan um kho. Tuchun tucaan ah hin Bawipa a lawmhmi thil hi rammui le khika i na va ṭuanmi ah khan a si lo. Nangmah bakin ai thawk ti kha chim ka duh i cucu kan Baibal ah zumtu Pathian fale khawika kan i thawk an van kan ti ahcun van in kan i thawk nan ti cio. Zeicah kan Bawi Jesuh Khrist cu van in a rak ṭummi si. Cu i van nun a ngeimi kan si caah kan i thawknak cu van in a si ti kha kan ṭhokhan cio. Johan a ngan pasarih a mel 37 ah mi fapa zummi paohpaoh a lung chung tiva nung an put la. Tiva nung an put la a ti. Tiva nung cu chawlei ma kai maw chuklei ma a ṭum ti kha nan theih cia nan ruah cia. Pathian nih sermi thil vialte hi mah le ningcang tein um dih. Va pawl khi van a zuang ding in a sermi an si, van an zuang ko. Nga khi ti chungah a tlongmi an si, ti chungah an tlong ko. Nga khi leiphut lak ah khan he tiah vak hna selaw cun van a zuang hna selaw kan khuaruahhar cio la. Anmah le kal ning te um. Nihin biakinn hi ṭhutdan in kan chiahpiak ko bak i chun na tlak hi ti hrem usal i dir usalaw mi nih an khuaruahhar la kan hmu tu. Mah le kal ning te ti cu a sannak in a niamnak lei ah a luang cuam a timi cu amah kal ning te si. Sam hi lu ah um phung si. Culo i a um lonak hmun ah a um caan ah kan ti tawn kha. Sam cu rawl ah a um ding si lo nain tihang thaw tuk kan vun ei la kan ti lio i tihang ah a um ahcun sam a ngeitu tiang khi huat kan i tim. Bia ṭhalo chuak. Zeicah a lam lo ah a um. Pathian zumtu fale pawl hna, Bawipa a lawm ding luan ning in na luang maw ka luang maw ti kha Bawipa nih atu ah hin kanmah lak hin a van kan check ṭhan i cui tiva nung kan timi cu a lung chung tiva nung a put timi kha hika hin voikhat a ra cang ka chim cang. Atu a voi hnihnak na nawh la ti caah hin ka khuaruahhar ve ka von nawl ko lai teh. Ezekiel 47 pakhat in pahra tiang kan vun rel ah khan Jerusalem biakinn i nichuahlei i a hung putmi ti a kalnak kha rak check ṭhan hna seh tiah a ti le cu check ding ahcun a dawt tampi dawt thun dawt li zong kha um i kan check kho lai lo. Tuchun kan nunnak a rami cu Jerusalem timi cu nangmah khan a si ko, na innchungkhar kha si ko. Si. Jerusalem i ti a putmi cu kahcham ah ai dil hmasa i an tahnak kong kha ka chim lai lo, a van tah kemit tiang, khup tiang, tai tiang tan khawh ti lo ding bakin a liam a liamnak lei kha chim ding si. A liam ahcun van lei ah a kai lo, a liam hnu ahcun a niamnak lei ah khan a va luang thluahmah ti kha si. Efesa panga 18 ahcun zuri hlau thlarau tu in khat uh ti khah lawnglawng kha si lo liam thluahmah ding kha Bawipa nih thlarau fale kan nun Thlarau ti thiang a kan fialmi a si. Cucu Jerusalem kan timi Pathian fa, Pathian tinung, Khrih tinung nangmah i a luan ah hin Nangmah le na innchungkhar ah ai dil hmasa lai, na member ah ai dil hmasa la ti khi a kan cawnpiak i ni ni caan ah hin hawidawt cuti cu a thlum e ti si a dingmi vialte nih an nunnak hnga ding caah a si. Hallelujah. Ti cuti thlum nih a pami vialte a nunter lawng si lo a thlumter chih. Arabah rali tiang a va phan. Nga rel caw lo kha cuti cun nunnak an muh hna nga ding caah a si a ti. A biathlam cu nga rel cawk lo cu a tlaumi thlarau rel cawk lo a hmanthlak si ko ti kha nan theih ciami kha Bawipa nih tharchuah hna a von ka ti caah minung pakhat pahnih ca zong sala kha a sia cun vun ti hnik u Ne ni caan ah hin zumtu nun kan kalnak ding Jesuh Khrih nih chuklei ah a timi cu zeitin Jesuh nih drama rak piah bal tiah cun Johan 13nak kha va rel u law 14 hrawng ah khan nan nih nan saza keimah hmanh nih nan ke kan ṭawl piak hna i nan tangah ka kun ahcun nanmah zong pakhat le pakhat nan ke i ṭawl ve u. Zumtu nun timi hi keimah timi cholei kainak nun si lo. Tangdornak, i dawidornak, chuklei a luangmi nun a si ti si. Innchungkhar ah kan thlum al tawn lonak cu din awk kan ṭhat tawn lonak cu chole ah luan kan i tim. Nupi cungah a chole ah, pasal cungah chole ah, pasal tangah na luh paohpaoh cu pasal nih thlum tuk in an din ding si. Nupi tangah nai dawr bak ahcun na thlum bak la ti cu fiang ko. Nu le pa tangah, pastor tangah, nain cui tang ai dawrmi Khrih nun ngeih ṭung lo i ai dawrter phun ah ṭha na ti cu a saupi na kun kho lai lo. Cucaah cun kan innchungkhar ah hin a cheukhat pawl cu kan fale an rak chuah ka hrawnghrang i kan thlumter ni hna le kan pom hna i pate pate ai nai dawh tuk ti kan timi hna khi kum 12 13 an ti cu bantuk fa cu ka thin ka thin ka thin hi ei awk ah le lem awk a ṭha lo a kha taktak a thur taktak ha a zami fale tampi an i chuah cang. Nungak tlangval kan i um ka bak i bifak fak kan i ti zong a thaw chih a thaw chih kan ti ko mi khi fa kan van ngei nu ahcun na mit te na mit he um tu nangmah bantuk kan ti le kan thur le kan kha le a kan ding kho ti lo. Ziang Khrih nun tinung cu a thlum an ti ṭung. Chuklei ah a luang an ti ṭung. Kan luan kan luang ne maw? Kan thlum ne maw? Exodus 15 Mara tikha le a pei kan kir rawh hi. Mah belte a khami kha thlumter ṭhan khawh a si kha kan philh lo ding Bawipa nih kan duh i. Ca cu ni ni caan ah hin ni inn pa na chakthlang caah na thlum maw? Ni innchungkhar na fale caah na thlum maw? Na pasal caah na thlum maw? Na member caah na thlum maw? Batak tein na thlum ma ma Bawipa ai lawm deuh lai na kha Bawipa lawmhmi thil kawl a si caah na kha sual si ahcun aw Bawipa a bianung hi na chungah pei cawl hallelujah na thlum ṭhan lai. Cun na kalnak kip ah a luannak kip ah a phanmi paohpaoh a nunternak ding kha Bawipa nih duh ti. Na phannak kip paohpaoh mi a thah in man a thah maw? Mi a nuntu dan a si. Nihin ramthar rianṭuan kan timi hi lamhlapi ai thok lo, innchungkhar bak in ai thok, unau in ai thok. Cucu Peter a naupa Andrew khan ai thokmi kha kan philh lo ding si. Johan ngan pakhat a hme 41 ah khan rel u law. Andrew Jesuh a tawn bak ah A hruai hmasami cu a u Peter si. Mission rian ai thawk hmasa a unau kawl. Curuangah cun ni ni chan kan innchungkhar Pathian khamnak Jesuh Khrih lawng a kan tuahpiakmi khamnak lawng chungah Noah innchungkhar an tlin bantukin a tlin dih lo ahcun Bawipa na cungah ai lawm rih lo. Kan cungah ai lawm rih lo. An tlin dih tiang kha na ṭan kha Bawipa a lawmhmi si ti kha kan nunnak in kan pehmi. Nihin kai lawm ngai khatlei kap ah New Life Ministry hna Bawipa nih biathli an pekmi hna hi lunglawmh tak tak lo a ṭha lo. Hi lawng si lo Kawlram kenkip zongah mission rian nan ṭuan ko lai. Hihi kan i nunpi dingmi bak si. Kan innchungkhar ka ruah kan nufa in a zei si zong hmanh ah kan nun chan cu mission rian si ko. Kan ti khawh tawk kan timi hi kanmah ti khawhmi pakhat um lo. Pathian kanmah in a luangmi a si kan ti. Ke innchungkhar nan si caah kan sining hrawm lo ah le kan in dawt ve ko hna caah porhlawtnak ka chim mi si lo. Zeicah Bawipa a lawmhmi na tling maw? Kan tling lai sai lo, kan kawl cuahmah ve. Kan kawl cuahmah ve. Hmailei kong kan thei kho lo. Kan fale lila zong cu Pathian rian ṭuanmi lawng te an si tikah khan kanmah nih va ti chom ding phun in an um ve dih tikah khan e ziah atu kum ah minung pakhat pahnih tal mission kan zoh lo ah aw si si ahcun tukum hi a tlawm bik minung pahnih pathum tal tu hi thla kan cam i cu pathum chungah cun atu hi kar kan hlan cuahmah a si. Cun nanmah cio zong hi mission pakhat tal a dihlak a chimpi kan va ti khawh lo hmanh ah an lak phak ti tal Bawipa nih a lawmhmi thil cu a tlaumi thlarau chanchuahnak rian nakin a lawmh deuhmi um rua lo ka ti. Cucaah cun nihin ni kamara rami hna na caan hi Bawipa a lawmhtertu ni khat a suimilam pakhat hmanh Bawipa a lawmhmi thil kawl nai tim lo sual a si ahcun ṭha tein rak ruat ko rak ruat u. Zinglei kan tho panga in pasarih karlak Bawipa zeihmanh na kan duhpi ti kha zingtin te kawl hmasa loin a lenglei ka chuak ngam lo. Curuangah cun zarkhat i voi khat man innchungkhar pumnak tuah lo hna in Bawipa kan cungah ai lawm la ti kha ruah awk ngai um. Nain zartin te kan tuah zong ka Bawipa a lungtling lo ti kha thei ko. Na tuah khawhmi ruang i porhlaw ding lo. Ca cun Bawipa hi tlang ah van tar bak ah khan keimah tu kha van ka ṭhuat le zeitluk in Bawipa lung a lawmhter kho lo tu ka si. Ka kum ka van tuak. Ka pastor rianṭuannak hmanh cu 40 reng lo si cang le hi chung member lung ka lawmhter lo ning thlalang ah khan phuk a lang. Ka nupi lung ka tlin lonak a lang. Ka fa lung ka tlin lonak a lang. Pathian lungtlinnak ding cu a zeihmanh a samfa hmanh a um lo buin a rian a ka fial duhmi hi khua a ka tuakter i kai porhlawtnak tlang vialte kha vawlei ah khi kai ek khua khan a va thlak. Curuangah cu Pathian ṭhatnak na kawl deuhdeuh a lawmmi thil na kawl deuh paohpaoh hin nai porhlawtnak tlang ah a tla deuhdeuh. Ca kan dihlak in atu cun aw thlacamnak zong in kawl law Baibal zong in kawl law thil ṭha tuahnak zong in kawl law nan innchungkhar hnulei ningkel salomi zeidah tlawmpal te tal kar ka hlan deuh dingmi um ma timi rak tuaktan bu tein nihin ni caan ah na nunnak van i check tuah. An kan chim lengmang si hlah u tiah an kan cah lengmang mi cu a luangmi tiva nung cu a dam a thiang. Nain Jordan tiva va kal va kal le rili thi ah va lut an ti le a va phami pawl tampi an chim thiam la. Kanmah cu an ti timi lawng kha kan hei ti ve cu. A va luh cu a luhnak cu um ko na a chuahnak cu um ti lo le le ti thi ah ca a cang le kalnak ngei ti lomi. Ni ni cun Bawipa sin i thluachuahnak lawng hmuh duh i chuahter ti lo. A si ahcun Bawipa ai lawmhmi a si hnga lo ti cu na theih ciami. Nihin Galilee rali an ti lengmang mi cu a va kalmi nih an kan chimh chinmi ahcun va uar lo a ṭha lo. An hna um i a chuahnak zong um i a thiang peng. Nga phunkip cuka ahcun vawleicung tourist phunkip Mi tampi Bawi Jesuh Khrih hrimhrim zong nih a thlah lomi zultu he hmunhma central bak ah an langnak bik a si. Cucaah cun ni ni chan kan nih cu ai dil peng ding si loin a luang ding kan si. Hallelujah. Nihin vawlei hmun kip ah kan phaknak paohpaoh ah kan thlum alnak mi nih ei hna selaw mi a nuntu le mi a lawmhtertu kan si ding hi Bawipa a lawmhmi thil pakhat si ko ti kha tuchun caan ah hin chim kan duhmi a si. Cucaah cun Matthai 24 46 i a Bawipa rian a rak ṭuan cuahmah lio i tanmi salnak cun mi lunglawmh deuh an um ti lo. Hallelujah. Ni ni caan Bawipa rian kan timi hi pastor rian i cu kha si lo. Evangelist rian ṭuan kha a si lo. Kan dihlak hi Bawipa rian kan ṭuan dih. Kolosa ngan pathum a hme 23 zei rian kan ṭuan paohpaoh hi Khrih ca a si hallelujah. Cucaah cun siang kaimi zong Khrih ca ka kai ti kha thei law nun caan ziaza dawh tein sa te hmai ah na ummi kha Bawipa ai lawm. Ni ni caan in kan fale pawl thawngṭha nan chim kho lo nain ka nu zeidah ka tuah la ka pa zei tuah la na ti hal ma ka pa na timi khi mission rian a si. Bawipa rian a si Bawipa lawmhmi si. Hi te hin ti law ka philh khawh lomi ka chim lengmang. Malaysia pastor ka ṭuan lio ah Khrihfa upa an thangchiat kha ka duhmi si lo nain an thangchiat si lo. An nunnak nih Pathian nih awn lo zong sala. Cui ka Khrihfa upa pakhat hmanh nih khan phone kat phone man an ka rawn piak lo. Kuala Lumpur a um lomi pa, nu ngei ti lomi pa, leikang pa te nih langpar bang ka pa, atu kum na phone man hi keimah nih ka von rong kho maw? Nawl na ka pe kho ma ka ti. Pastor phone maw ka fa kai lawm tuk ka ti. Thluachuah pe na lak cu ka ti le. Mah cu a rak rawn. Thlacam te khi a van ka cah tawn taluk holh thiam ka duh a ti. E ka cam piak. Ka pa Bawipa ṭha tuk ka thiam. Holh te hna kha. Curuang cu Bawipa thil ṭha tuah Bawipa a lawmhmi thil kha kawl i zuam law a kut na tlaih bal lomi kha va tlai tuah. Na ral a simi kha daw i tim tuah. Na ngaihthiam khawh lomi kha ngaihthiam ding bak in van ti tuah. Nan i chungkhar ah nan pa nih an ti bal lo zongah nangmah tu nih thok law kan pa nangmah nih rak ka ṭhi hlah law kei nu santlai lo na hi hei hi USA na ka ra la maw nangmah bantuk pa ka rak ngei mi cu ai ti law ai chawhlan hmanh rak um la kan ṭhit duh ha Atu cu kannih cu ram ṭha kan phan kan mithmai hi ai dawh lei si loin kan mui hi a car chin lengmang. Ei awk ṭhalo chin lengmang a ummi kan lo. Cucaah cun nihin ni caan in na va lunglawmhnak na kawlmi kha Jesuh lunglawmhnak ka kawl ti kha thei law na nupi lunglawmhnak na kawlmi kha Bawipa lunglawmhnak ka kawl ti kha thei law kan fale lunglawmhnak kan kawl hi Bawipa lunglawmhnak kan kawl ti thei usih law. Ka fapa hniang te khi a duhmi te kha tuah khawh zuam i kan hnu ah khan motor in a van ka thlai ka pa phung na chim tikah khan ti cate bak chan um la cate bak chan um la cate bak chan um oh ca bantuk cu pe kan duh cu nan ni cu a fim thiam ben in cu kha bantuk pe tampi na va lak la ka pa phung na chim la ci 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 um la cu na ka ti la cu Aniang pa se ah ani cu atung cu hi ka chan pi sala sang le alu le thluachuah ka pek la ti cu dir bu chai pe kho bak lo. Thut hmasa po po zing hi A thawh lai ti ah khan panga le cheu pak ka van thawh. Ka van thawh ṭhuk a van ṭhu. A ṭhutnak te a lu cung te ah kutchuan tein thluachuah ka pek peng. Ka fanu khualei phan ve cang. Nain kan i manh lo karlak ah kut kan chuan khawh lo man ah khan e ka fanu motor a thu cang ti ka thei bakin thlalaung lei ka zuang le thlalaung bakin motor kha Jesuh Khrih chuak ka pek ka fanu kha fale thluachuah pek ta loin sianginn a karter mi hna Bawipa a lawmhmi thil kha kawl i zuam si kha kha mission rian pakhat si ve kha. Curuangah cun kan dihlak in chunglei ah a luangmi si selaw nangmah chung in a tlaumi thlarau tampi nung hna selaw a rocar cangmi hna zong hringhno sa hna selaw nihin ni caan ah hin cui kan tiva tu cu aw cho le a kaimi si lo chunglei tawidornak tanglei ah a kalmi si. Kan innchungkhar in Kawlram in vawlei khuazakip ah kan phanhnak paohpaoh a tlaumi thlarau a chanchuahtu a nungmi tiva nung kan si ding kha Bawipa a lawmhmi hna zumtu lamthluan timi Bawipa nih a kan chimhmi cungah kan dihlak caah Bawipa nih thar chuah pe ko seh. Amen. Unau hna, Jesuh thisen in cawkmi Pathian phun fapa, kham ah fiang cang i tipil in cangmi vialte, kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan rotakmi a thi le sa hman ding in kan in sawm hna. Tuchun kan hmanmi Bawipa thi le sa siseh, pulpit pangpar siseh, mah hna hi Puni chungte chungkhar nih an fapa kan Ram Lian Thang philhlonak ah an pekmi si. Cun chungtel Pi Kelly Sui nih a fale chuahcam tuak caah Bawipa thilsa a pekmi si ti kha chim ta kan duh hna. Jesuh nih khan annih cu biatak kan chimh hna, Mi Fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Zeicahtiah cun rawl taktak cu ka sa hi a si i din awk taktak cu ka thi hi a si. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. Bawipa kan Pathian, sualnak man cu thihnak a si i cu thihnak chungin luatnak ding caah kanmah tein kan i tlan khawh lo lio caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Calvary vailam cungin a thisen thlet in Bawipa thihnak tuar in a kan tlanhnak thawngin Bawipa zungzal nunnak khamnak chungah na kan luhpi mi cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi a thisen a taksa philh lonak ding caah tuchun ah hin hi vialte minung nih kan hman awk na kan pekmi na thil na sa hi Bawipa pakhat cio kan caah thluachuahnak kan pek piak hram ko. Pumpak cio kan nunnak ah Thazaang thar, ṭhawnnak thar, nunnak thar petu, nangmah a kan hngalhter camcintu a si khawh nakhnga zong thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawipa thil sa phawt lio ah hla number 135 kan i hrawm hna lai. Ngai tuah nunnak thi sung bik cu a luang lio ah tu ah a kan khamtu thi tiva cu hawhra bantuk rannak Hawhra bantuk rannak, hawhra bang rannak a i khawl tuah u. A khawl duh vialte ahohmanh an sual a thianter lai. Kalvari tlang ah khamtu nih ngaihchiatnak kha a in. Amah thisung a chuakmi kha hawhra bantuk rannak, hawhra bantuk rannak, hawhra bang rannak a i khawl tuah u. A khawl duh vialte ahohmanh an sual a thianter lai. Kan dihlak in kan kal kho lai tiva thi luannak ah a thi sung bik kan zum ahcun hawhra bang kan thiang lai. Hawhra bang kan thiang lai. Hawhra bang rannak a i khawl tuah u. A khawl duh vialte ahohmanh an sual a thianter lai. Bawi Jesuh aa ṭum ṭhan. sa bang rannak a i khawl tuah u. A khawl duh vialte ah ahohmanh an sual a thianter lai. Ngai tuah, nunnak thi sung bik cu a luang lio atu ah a kan khamtu ti tiva cu hawhra bantuk ran lai, hawhra bantuk ran lai, hawhra bang rannak a i khawl tuah u. A khawl duh vialte ah ahohmanh an sual a thianter lai. Kalvari tlang ah khamtu nih ngaihchiatnak kha a in. Amah thi sung a chuakmi kha hawhra bantuk ran lai, hawhra bantuk ran lai, hawhra bang rannak a i khawl tuah u. A khawl duh vialte ah ahohmanh an sual a thianter lai. Kan dihlak in kan kal kho lai tiva thi luannak ah. A thi sung bik kan zum ahcun hawhra bang kan thiang lai. Hawhra bang kan thiang lai. Hawhra bang rannak a i khawl tuah u. A khawl duh vialte ah ahohmanh an sual a thianter lai. Bawipa thi le sa co ding a si ko natein hrelhsualmi nan um maw? Hrelhsualmi nan um ahcun zaangfahnak tein nan kut ka thlir-piak ta u tiah kan sawm hna. Kan dihlak in kan co dih ahcun timhtuahnak kan ngei hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an ruai lai zan, misual hna kut ah an chanh lai zan ah a zultu hna he zanriah an ei i cu zanriah an ei lio ah chang kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim hnu ah chang kha a cheu i annih cu a pek hna. Hihi nan caah ka khuaimi ka pum a si, keimah philh lonak ah rak hmang u, tiah a ti hna. Cu bantukin zanriah an ei dih hnuah hrai zong kha a lak i, Hihi nan caah ka thletmi thisen, sual ngaihthiamnak ding ca i Ka pekmi biakamnak thar a si, keimah philh lonak ah rak hmang u a ti bantukin kan dihlak in pumpak thlacamnak in Bawipa thi le sa he changreu he hmunkhat ah kan hmangṭi hna lai. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Kannih vialte tlanh awk caah na thisen na pek i na taksa na khawimi vialte hi tuchun ah na fale hi vialte nih nangmah philh lonak ah a thar in kan hman ṭhan. Bawipa pumpak cio nih kan tonmi aa dang cio. Ṭemṭawnnak kan tonmi aa dang cio. Taksa damlonak phunzakip in ṭemṭawnnak a ingmi le tukforhnak le harnak le ngaihchiatnak le lungretheihnak phunzakip in ṭemṭawnnak a ingmi kan tam cio. Kanmah le kan tonmi cio in ṭemṭawnnak vialte cungin luatnak a kan petu, a kan phawipiaktu a si khawh nakhnga thinlung taksa thlarau damnak kan hmuhnak a si i na biatak chungah a kan luhpitu a si i thazaang thar, ṭhawnnak thar a kan petu a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Tu cu miharsa caah thawhlawm khawlnak kan hun ngei lai i hla kan sak lio ah hla number 274 kan hun sak hna lai. Thla cam hna usih. Bawipa, na thi le na sa kan hmannak ah Thiang Thlarau lam na kan hruai caah Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa mi harsa cah tiin chawva tlawmte zong atu ah na hmaika kan rak put ṭhan. Nangmah thlaw kan chuahpiak law na rianṭuannak caah ṭhahnem santlaimi a si khawh nakhnga lam kan hruai ko tin kan nunnak nukadap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ṭuan ko u, ṭuan ko u, Pathian mi ṭhi kan si. Bawi Jesuh kalnak lam ṭha kha zul tuah u si. Kan bat ahcun amah nih a kan dinter lai. Kan ton kip rian kha zuam nakin ṭuan ko si. Ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko. Ruahchan in zum ko tuah. Bawipa a rat hlan tiang ṭuan tuah. Rawlṭammi ca rian ṭuan law pawcawm hna u. Thabami kha lu. ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko, ṭuan len ko. Ruahchan in zum tuah, zum ko tuah, zum tuah. Bawipa a rat hlan tiang ṭuan tuah. Kan dihlak in kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sak hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram tawi le vancung khuami, mi zapi nih thangṭhat u sih. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, Pa Pathian hmai ah chuah in hla thiang in siseh, thlacamnak in chawva in Pathian biatak in siseh, Bawipa thi le sa hrawmṭinak in siseh, thlarau tirawl a rak i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun camcin ko seh.